are my Lord. Oh, you're the light in the darkness. Oh, you're the way. Oh, you're the God who do miracle. Jisu, oh, apni kam kuri ase, Jisu. Even if I don't see it, you're working. Even if I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. Oh, yes, Lord, you are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here. You are here, healing every heart. We worship you, Lord. We worship you. We worship you. You are way maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, you are here, doing miracle. We worship you, we worship you, we worship you. You are here. Oh, you are here. You are here. You are here. Oh, Father, we thank you. Father, we thank you. We know that you are here in this broadcast and you are here in our midst this morning. We thank you, Father God, for you have given us the victory. Though we walk through the valley of the shadow of death, we fear no evil, because you are with us. You are inside of us. And Father, we thank you for you have made us to be the head and not the tail. We are above only and not the beneath. We are not a victim, but we are victors in Christ Jesus. For we are more than a conquerors. Oh, Father, we thank you for the victory that you have given to us. Isor apni ke dhanyabad di ase. Jisu Krista laga naam te. Oh, Baba Isor, apni yate ase ami khan la majot etia. Oh, thank you. Thank you. We will worship God. Moikhan worship kuribo. Aro moi pray kuribole mon ase. Aji moi apni khan la opor te prophesy kuribole ase. Itu nimite ami ki koise, itu hobole ase. Itu ami, apni biswas kuribi. But before I do that, I want every one of you that are watching me online and that are one who are here, apni morom pra ami la muk pra ula la kotha tu yate gusabi, mon te gusabi de. Because aji moi la muk pra ki ulabole ase, to apni ki etia Isor pra koi ase de. This is not my word. I am going to speak the heart of God, the desire and the plan of God regarding you. Specific will of God. Apni nimite Isor kobole ase. This is what I believe. That's why before I do that, I want to encourage you to share to somebody this broadcast, to your friend, kun ase koile bi, kun ke hole ase koile bi, share kuribi. Aro ami la kotha pra nohoi, Isor la kotha pra tahan blessed hobo, tahan miracle dikhibole ase. Itu nimite apni khan share kuribi. Aji moi kunba manu khan yate dikhi ase, and today what I'm saying is, apni khan pra bhal laga la kotha nokobo moi. Isor pra koa la kothai kobole ase apni nimite. Isor he jani ase apni laga needs ki ase, apni laga dorkar ki ase, apni laga zarurat to ki ase. What are you looking for and what will satisfy you and what will bring joy and peace? Itu Isor he bhal pra jane de apni la life la bare de. Because he knows the future, he knows your past. Because God is the one who made you. God created you. And who can know yourself better than the one who has made you? Isor pra apni ke banaise, tai pra bhal janibo to. Itu nimite Tai logote, tai ki koi ase, tai laga opinion ki ase regarding my situation today? There are people who are going darker. Tai laga life, kunba manu khan ase apni life andhera, andhera te ja ase moi to. Enaka manu khan ase koile to dhyan dibi de. Ki hoise najane, ami laga life te tule to sob niche, niche, niche jai ase. Jodi apni ase koile to, etu moi apni ke koi ase koile to, apni dhyan para hunibi aji. Moi laga life te to khushi he nai. Etu dunia te nathaka he bhal ase. Etu dunia te jonom nohole bhal lagise moi to. Enaka la feelings, bhabna ahi ase koile, apni morom para hunibi etu. Apni, aya, moi to life to give up kuri dibole mon ase. Eku bi success nohoise. Sob te bi deficit hoi kena ase. Aru moi dhar te bohi ase, baki te bohi ase, tension te bohi ase, bhoi te bohi ase. You are the right person if you are watching me. Don't get distracted. Just focus, because I'm going to tell you what to do. Isor para ki koi ase apni ke, ki kobo lage, ki kuribo lage, etu Isor kobole ase apni ke. Ki kuribo lage, etu Isor aji apni ke instruction dibole ase. Bible te koi ase, "God sent his word and healed you," koi ase. "God sent his word and healed all your diseases." Isor laga kotha te he deliverance tu ase. Isor laga ula laga kotha, Isor laga mukh para ula laga kotha te healing tu ase to. So now you need more than prayer, you need the word of God. More than prayer, you need the word. Prarthana noloa time te apni tai laga kotha huna tu more important hoi jaise etu. Because he sent his word and healed all your diseases. Apni laga gao te disease ase, apni laga business te bimar ase, apni laga family te, relationship te, marriage te bimar hoi kena ase, function nohoi kena ase, bhal para operate nokori kena ase relationship tu, enaka ase koile that means bimar ase to. So etu Bible te koa ase, "God sent his word and healed all your diseases." Ami khan ketia bimar laga kotha koi, khali gao laga he bhabna kore. Atma te bi bimar thake, business te bi bimar thake, family te bi bimar thake to. Bimar tu ki ase? Dysfunction hua tu, malfunction hua tu, etu ke bimar koi to. Rest nai tate, saman khan order te nai. Etu khan ke bimar koi to. So that's why aji Isor la kotha hunibi apni. Aji apni laga life change hobole ase. Bible te Jisu Krista para ki koi ase? Ami Jisu laga kothai kobole ase de. Jisu laga kothai kobo moi aji apni. Ami laga, ami nutun denomination laga kotha nokobo. Nutun doctrine bi nokobo moi. Khali Jisu para ki koise? Etu dunia te ahi kena ami khan ke ki bujabole chesta kuri ase tai? Etu hi hunibi de apni khan de. Kele kele Jisu para ki koise, Jisu para ki hikai ase, etu apply kurile ami result tu pabole ase. Aru Jisu Krista para ki koi ase yate ami khan ke? Jisu para koi ase Mark 11 te, "Have faith in God." Isor ke biswas rakhibi. Isor te biswas rakhibi koi ase. Isor ke biswas rakhibi. "Truly I say to you, whatever, whosoever says to this mountain and be taken and thrown into the sea, but believes that what he says will come to pass and it will be done for him." Jisu Krista para Mark 11:22, 23 te koa laga kotha tu koi ase na moi. Jisu para etu koi ase, "Have faith in God." So what is being having faith in God? Isor ke biswas kora laga matlab tu ki ase? Ami khan bisi manu khan para najane de etu. Etu nimite prarthana kuri kena answer napai to. Se prarthana kora bi important ase, hoile bi prayer without faith, no result. Kele biswas te he Isor move hoi to. Only faith will please God. Apni logote biswas nai koile na, Isor please nokore to. And the power of God will not flow. And you cannot receive anything which God has already given to you in Christ Jesus. Etu receive kuribo napare to, faith prai hobole ase. So ami khan faith tu ki ase? Faith tu kenaka dikhe? Etu bi sabo lage to moikhan. Nohole to ami khan laga nijor laga definition of faith banai le to ami khan. That's why we don't see the result. If you say, "I believe God," yes, I believe God. Ami bi biswas kore Isor ke. Healing nimite biswas kore koi. To result kele nai? That means what you said faith is not faith actually. What are you saying today about faith is not really working. Why? Because it is not faith. The duplicate laga biswas ase no. Jisu prai kobole, the definition of faith to Isor para kobo pare de. Hebrew 11 te koa ase to. Biswas tu ki ase? Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Substance. Biswas tu ki ase? Juntu bostu apuni dekha nai, itu te pakka confident thaka tu ase to. So what is faith? Biswas tu ki ase? Biswas tu confident ase de. Apuni jani ase. Biswas, Isor ke biswas thaka tu itu ase. Jodi apni logote biswas nai koile tu, apni biswas nai koile tu, apni bhoi te ase, unbelief te ase. Aro bhoi te aro unbelief te prarthana kurise koile tu answer tu pabole nohoi de. Bhoi aro unbelief te na, sabi, bhoi na bhoi. Ketia manu logot bhoi thake, hodai question thake. Ketia unbelief thake, hodai question thake to manu life te. See, there are people who questions a lot regarding the word of God, regarding God's opinion about your situation. Question e thake to. Ei Isor para to prarthana to kurise, hoile bi heal hua nai. Na question na, ki hoise? Ki hoise? Apni enaka huda nimite heal hua nai to, asol to. Na, asol to etu ase to. But that means apni faith te nai to, biswas te nai apni. Doubt te ase aro fear te ase to. Question ahe na manu life te. Kele question ahe to? Prarthana kurise, dance bi kurise, church te jai kena offering khan bi dise. Hoile bi result tu kele pa nai? Enaka questions silently bohi jai chupchap. Question te thaki jai to na. What is happening? Prarthana to moi laga to kam, moi laga prarthana to komjor ase. Aro tu pastor laga to prarthana to olop takot ase. Nohole bi, oh, tate thaka khan laga prayer to bhal ase. Nohole prayer warriors khan laga prayer to takot ase. Enaka he bhabna kuri kena bohi jai to mohan. Hoile bi apuni logote mustard seed nisina biswas thakile bi Jisu Krista para etu ami khan ke bujai ase. Sorso laga guti laga size laga biswas ase koile bi mountain ke hilabo paribo koa ase to. Mountain ke bi uthai dibo paribo apni jodi etu ke cholabole parise koile to. Hoile bi ami khan biswas ki ase, etu kenaka chole, etu kenaka dikhe, etu laga definition ami khan ketia bi sika nai to. Khali prarthana he loi. Khali prarthana he loi. Prarthana para, prarthana bi kora bi bhal ase. Apni nimite prarthana to ki bhabna kuri ase? Prarthana na? Kiba ekta prarthana, kiba ekta prarthana. Na, prarthana kora bi bhal ase. Hoile bi, what is your definition about prarthana? What is your definition? What is your opinion about when I say prarthana? Ketia moi pray kuribi, nohole prarthana kuri dibi koi, prarthana kurile, prarthana laga koa laga word te, apni laga mind te ki imagine kure, ki photo pai, ki laga noksa pai apni? Etu bisi matter kure to, bisi important ase. Prarthana kurise koile suku bon kuribo lage. Etu enaka bhabna kure kunba manu to. Prarthana to hole to kandibo lage, enaka bhabna kure. Sob manu laga nijor nijor laga opinion, nijor laga definition thake de. Hoile bi khali Jisu Krista para ami khan ke bujabo pare de. Prarthana to ki ase? Ami to Jisu Krista logot tala life te sa to prarthana to hole to tai Isor logot conversation kora tu moi dikhise. Prarthana mane conversation. Prarthana mane communicate kuri ase. Prarthana mane you're talking. Prarthana mane you're saying something. Na. Moi laga, moi dekha laga koi ase de. Apni khan laga kenaka dikhise najane moi. You are talking to God. You're communicating with God. You're having a conversation with God. Jisu Krista ke sai kena ami koi ase apni ke. So when you pray, ketia Isor logote converse kore, ketia Isor logote communicate kore, when you talk to God, when you spend time in talking with God, that is prayer. Aru Isor logote ja time te biswas para he ahibi koi ase to. Now, if you are asking for something, you have to go by faith. You do not see God, but you have to act like you can see and you can feel God. And you are talking to God. Isor ke kenaka kotha koi apuni? Saying ase, saying, saying. Biswas para say kora nai koile to, biswas para koa nai koile to, itu bhoi te he kobole ase. Bisi manu khan prarthana kura time te kande to. Mane kele kande? Kanda bi bhal ase, kanda la time bi thake. You asking for something and you're crying to God and you think if you cry a lot, God will hear you. Because bechara iman din para kandi ase, suku pani bi suki jaise. Answer to kuri dibo. Enaka bhabna kore to mohan la opinion de na. Etu bhai maha kandibi na mane. Pathor mari mari na kandibi. God don't move by emotions. Only we move by emotions. So we always, you know, consider God like us. Ami kenaka ase, Isor bi enaka ase niki, enaka bhabna kurile to. Bible te koa ase, God does not move by your emotion. God will not move by anything else, only by faith. Nohile to world te kiman ta bhikari khan ase. Starve kuri kena, bhat khabole na thaki kena muri ase. To Isor andha ase niki na, dikhe niki na? What is God doing? These people are dying, man. Etu manu khan bhuk lagi kena, bhat napai kena muri ase, bimar hoi kena muri ase. God nai niki? Isor nai niki? Kile takhan ke heal nokore o? Enaka question ahe to na. Na nai apni khan to? Why God cannot do? Because something is stopping God. And God cannot do alone. God cannot do khushi khushi. He need your permission. He needs you. God tu apni laga cooperation lage tu. If you don't say something, if you don't open your mouth, God cannot. In order to God come and work in your situation, you have to have faith. Because faith will draw the power of God. Biswas para he Isor laga power tu flow hoi tu. Prarthana kuri kuri na apni muri jabo de. Dunia chari jabo. Hoile bi answer napai kena muribo. Aji apni ki nimite bisari ase, ki laga dorkar te apni bisari ase, apni biswas tu ki ase, biswas tu kinaka cholai? You learn faith. Biswas tu kinaka para chole? How does faith work? Ami bi biswas kore, ami bi prarthana kore. No. Biswas laga prarthana nohoi koile na, bhoi laga prarthana tu nokuribi. Ha? Tension laga prarthana, bhoi laga prarthana, kandia laga bhabna, prarthana. No, God tu confident para ahibi koise to. When you go to God, you go confidently. Isor itu koi ase. Apni ke confident para ahibole nimite Jisu Krista para rasta banai dise to. And God does not remember your wrongdoings if you have received Jesus Christ as your personal Lord and Savior. Apni Isor logote confidently jabo pare. Baba, Isor to apni la Baba ase na, Isor to apni la Isore ase. Ami khan to Isor Jisu Krista para koa ase, "Go to God our Father," ena koa ase. Baba logote ja, apni la Baba logote apni kenaka converse kore? Apni la Baba logote, Baba, Baba, kandi kandi na, hate poisa nai, apni Baba la hate kandi kandi kena, matha mari na, fasting kuri na, apni la Baba ke poisa mangibo, apni bhabna kuribo to. Na, apni la gastric bikhai ase, aro Baba ke modot kuribi na kole na kandibo niki apni? Apni la Baba ke apni kenaka jabo? Nijor laga Baba ke, earthly father ke kenaka jabo apni? Demand kore de. Apni khan kenaka kore najane, moi apni khan to kunba khan to demand nokuribo, hoile bi bacha khan to Baba ke demand he kore de, "Baba, moi laga school fees dibo lage de. Ami bi na pass hoise koile to ami bi gari ekta kini dibi de." Enaka demand he kore na. Bacha khan to ena demand kore to. Jai kena aha time te ami ke chocolate ani dibi de. Na. Na, no. Ami Isor ke enaka demand kore apni? Demand kuribole confident lage to. See, First John te koa ase, it is the confidence that you have when you ask God, when you pray to God according to the will of God. Ketia apni Isor laga will te prarthana kuribo, apni logote confident thaki koa ase to. If your prayer is, jodi apni laga prayer to, prarthana to confident nai koile to apni Isor laga ichha najane kena ase. Isor laga ichha najane kena ase to, etu nimite apni laga prayer te confident nai. Apni sure nohoi, you ask something, apni Isor ke kiba ekta mangi ase, aro you don't know whether God will hear you, God heard you. Enaka la confident nai to. Apni Isor ke kotha koise, Isor ke ekta request korise apni, hoile bi apni logote confident nai. That means etu kam nohobo. Biswas tu hoile confident ase koa ase. Hoile bi ketia apni Isor la ichha jani jai na, confident hoi jai to. Isor la bhabna jani jai regarding this situation, apni logote confident ahi jai to. Fear thaki to ami khan logote. Isor la kotha najana nimite, Isor la ichha najana nimite ami khan logote hodai doubt, question, unbelief aro fear thaki to. Fear thaka manu khan laga life te ki hoi na? Fear thaka manu khan la life te Isor pra apni ke morom nokore enaka nohoi de. Hoile bi fear pra apni ke ki kuri de? Doubt aro unbelief pra apni ke kuntu jaga te loi jai na? Job ke sabi ekbar, Job. Job. Brother Job ke sabi na ekbar, Job chapter 3 aro verse 25 te koi ase to, "For the things which I greatly fear." Na? "For the things which I greatly fear comes upon me, and that of which I am afraid has come upon me." Matlab, juntu bostu moi iman bhoi khai thakise, juntu bostu laga chinta thakise, juntu bostu laga doubt thakise moi logote, itu hi exactly hoise koi ase no. And Job tu bhal manu ase de. Job tu gunda nohoi, daku nohoi to. Tai Isor ke please kura manu ekta ase. Isor pra please hua manu ekta ase de tai logote. Hoile, but he had fear. Bhoi thakise koi ase no. Tai ki bhoi lagi thakise? Job laga life te kiman bia bostu hoise. Tai la life te dikhise apni khan pra. Job laga chapter purise koile tu Job laga kahani apni khan bishi jani ase. Hoile bi Job logote kele etu enaka situation face hoise koile tu Isor pra tai ke allow kurise. Isor pra etu dise laga nohoi kena. Actually he was expecting. And he was expecting mane what he greatly feared. Tai ki bhoi lagi thakise, etu hoise to. Biswas na. Apuni laga mukh para apuni ki koi ase na, etu hi apuni biswas kore de sis. Bia napabi. What are you saying is what you really believe. Some people, they pray in faith, but after some time, they will talk about why God didn't hear me. I still have pain in my body. I'm still not yet healed. Bas, itu ase. Kile heal hua nai? Apni mukh para koi dise to. This is what we believe. You pray, but you really don't believe. Buji ase na? You will only speak what you believe. Apni la mukh para ene automatic nolai to. Apni la mukh para ene, apni logote apni la mukh para apni ki ulai ase, itu hi biswas kore to. Tate pura confident ase to. Aro itu hi apni pabole ase to. Apni la mukh para ki ulabo, itu hi pabo koi ase to. Life and death is in the power of your tongue. Life te ja ase na death te ja ase, itu kun para decide kuribo? Apni la life tu death te ja ase, muria te ja ase, bia te ja ase, andhera te ja ase, itu kun laga gulti ase? Ki hoise? Isor para prarthana huna nai neki? Nohoi, apni la mukh sabi na, apni la mukh te, apni la mukh te ki ase? Apni la mukh para he life ani ase koi ase, apni la mukh para death to ani ase koi ase to. Apni la mukh para apni deficit te ase, apni la mukh para apni loss te ase, apni la mukh para apni komjor te ase aji, apni la mukh para aji apni hari kena ase. Itu Isor laga kotha para bujai ase de moi bi. Ami itu hi koi ase apni ke. Life and death is in the power of your mouth, of your tongue. And what you believe, you will speak. And what are you speaking today is what you really believe. Apni biswas kora laga kotha to hi apni ulai ase to. Apni kiman bi pray kuribi, kiman bi fasting kuribi, prayer fasting nokuribi na koa nohoi. Itu kuribo lage, tai laga jaga ekta ase, tai laga time ekta ase. But kiman bhal kam kurile bi, prayer fasting kurise koile bi, apni la mukh check kora nai koile to, itu hi pabole ase de. Manu, bisi manu itu miss kore to. Bisi manu, bisi Christian manu khan itu part miss kore. De, aya, moi biswas ase, Isor para moi ke heal kuri dibo. Pray kora piche te aro bi komor bikhai ase. hoise, jaise, etu nohobo. Na, Bible te koa ase, Jisu para, say, you will speak to this mountain, be thou removed, and does not doubt in your heart. You will have what you said, koa ase. Now you prayed for your healing. Jisu laga naam te moi heal hoi jaise na koa ase. Jai na aru check kuribi koa nai to. Mountain ke jabi na koa piche te, jaise na ja nai na check kuribi na koa nai. Manu khan check kore to, ja nai to. To ja, na jabo, na jabo. Na, Jisu para na koa nai to. Jai na mountain ke jai jabi. Pahar te, pahar tu ulai na samundar te jai jabi. Na, aru jai na check kuribi na koa nai to. Koi dibi koise to jabo de. Ami na jane. Kobi koise koi dibi na. Ek mane muk koi dise, koi dise. I don't walk by my feeling. Even if I don't see it, God is working. Even if I don't feel it, God is working. Itu laga confident ase na nai apni logote na? Faith tu itu ase to. Biswas koa tu itu ase. So apni ketia Isor para koa laga kotha tu koi thake, God said, "I'm healed." Isor para koise, moke heal kuri dise. So when you Isor para koa laga kotha te, God para koise moi healed ase, to ami healed. I'm healed, I'm healed. Ami healed ase de, moi heal hoi jaise de. Dikhai thaki ase hoile bi ami heal hoi jaise ena koa ase koile, ki kuri ase apni? You are agreeing with what God said. Isor para ki koise tate agreement kuri ase to apni. Isor ki koise etu he ase, enaka enaka koina berai ase to. Kiman koi ase, iman bikhai ase. Kiman koi ase, iman problem hoi ase. Hoile bi koi thakibi, koi thakibi, koi thakibi. Ki kobo? Isor para koa laga kotha to koi thakibi, koi thakibi. Ki kuri ase apni? Na buje, bujibole kam nai. Isor laga kotha to bujibo nimite dia nai. Biswas kuribo nimite dia ase. Bisi manu to bujibole socha kore to, but I really don't understand. God said I'm healed by the stripe of Jesus, and I'm still sick today. I really don't understand whether the word of God works. That's the question. That is unbelief, and you will die of that. Nobody can help you. No one can save you. You are dying because of your mouth. Itu Isor para ami khan ke bujai di ase. Ami para koa nohoi de. Bia pabo koile bi Isor ke pabi, moi ke napabi. Ami itu dikhi ase apni ke. Itu nimite moi aji apni ke itu koi ase. Hallelujah. Unbelief will always question the word of God. Unbelief, but faith people, the one who believe, they will speak. Tahan la mukh te khali koi thakibo. Tahan silent nohoi to. Biswas kora manu khan to na koi thake, Isor laga, "My God shall supply all of my needs. God healed me. I am more than a conqueror. Isor moi logote ase. Ami eku bostu nimite bhoi nai." Enaka biswas kora manu khan para enaka declare kore. Hoile bi biswas nokora manu khan para to iman prarthana kurise, answer bi pa nai. Kele? Ami tate jai na bi jaise hoile bi kele? Unbelief te ase to, etu unbelief para he apni ke delay kuri ase apni la blessing. Unbelief para he aji apni laga miracle to miss kuri ase de apni. It is not about the lack of your prayer. It is not about the lack of your good works or fasting. It is about your unbelief. You pray, but you do in unbelief. You talk to God, but in fear. Emotion para jai. Confident nahe to mohan logote. Itu nimite aji apni miss kuri ase apni laga. You have to act like it is gone. You have to talk like it is gone. If you are aji bemar ase apni, after the prayer, you have to act and talk like it is gone. I'm healed. Moi bhal hoi jaise, moi heal hoi jaise. Moi bhal hoi jaise, moi heal hoi jaise. Enaka kotha koi ase to. If you don't act and if you don't talk like you are already healed, then you really don't believe. Apni, you really don't believe. You might be saying, "I prayed, I talk, I believe, I believe, I believe, I believe." No, you really don't believe. Because show me, faith is action. Biswas to action ase to. To dekhabi to, biswas kore koile to. Pray to kore hoile bi confess aru action. Tate para dikhi ase to ami khan. Really not believe. Itu nimite apni la miracle tu delay hoi ase de. Saitan tu apni laga bhoi tu lagi to tai. Saitan tu le to apni ke bhoi ani dibole mon ase. Kile koile bhoi ketia kuribo apni, tai kam kuribo. Manu ke bhoi dhali de to tai. Unbelief aro question dhali dibo Satan tu. Aro moikhan tu hosa na, hosa na kona agree kure tahan ke. Na, bhoi ani dibo Satan para. Sabi corona para apni ke morai dibole ase. Apni la bosti manu sob ke morai dibole ase. Corona para. Pura community te spread hobole ase corona. La ki kuribo? Enaka la bhoi ani dise to. Kun manu biswas kurise, murise, aro biswas nokora manu khan to bachise. Moi etu kobo apni ke. Ami khan la manu khan to ekta bi mora nai de. Ami khan la girja manu khan to, ami khan logote related hoina thaka manu khan to, moikhan to bhoi nokore to. Saitan ke to thengla niche te rakhe taike. Corona khan ke to thengla niche te rakhe moikhan. Tahan ke chipa laga bostu ase. Tahan ami khan ke chine. Kun ase, kun laga bacha ase, ami khan logote kun ase, ami khan ki ase, tai bhal para jane ase to. Hoile bi najana manu khan ke morabo corona para. Because the thief comes to steal, kill and destroy. Bhoi dibo Saitan para. Apni ke bhoi, you will die. Kunba manu moi ke sai ase etia. Aro apni juldi muribo niki ena bhabna kuri ase. Ami to long life nai niki, enaka apni, enaka feeling ahi ase. Etu bhoi ase to. Jodi apni etu bhoi te thakisile muribole ase, kun rukhabo apni ke? Dunia te kun bi apni ke rukhabo naparibo, Isor bi rukhabo naparibo, because apni ki biswas kuri ase, etu bhoi kuri ase, etu hobo, exactly hobo. Saitan para etu kowa time te apni refuse kuribo lage. No, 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 no. My God has given me long life. Ami lamba jiban thakibo, ami long life thakibo. Enaka kobo lage to etu. Apni etu bhoi ketia lagi jabo? Saitan ke jaga di dise to. To Saitan to kam kuribo apni la life te. Hoile bi ketia apni biswas kore, Isor ke allow kore ase. God, now you work. When you believe God, you are allowing God to work in your life. God, do whatever you want to do. And when God began to do, He heals, He restores, He transforms, He delivered, He changed the situation. He does the miracle when you allow God to work in your life, in your family, in your relationship, in your situation, in your business. God will do a miracle. He will part the Red Sea if you allow Him. But how do you allow Him? When you believe God. When you believe and trust God, and when you have confidence on the word of God, God intervenes in the situation. The power of God will flow. The power of God will flow because of the faith. Because of your faith. Jisu Krista para etu he koise to. Bimar manu khan tai logote aha time te, "Your faith has made you well." Apuni laga biswas para apni healed hoise de. Jisu para kona moi laga power para apni heal hoise de, ena koa nai na. Jisu Isor laga bacha ase. But he could not do miracle and mighty things in certain places. Isor laga bacha, heaven laga bacha ase tai. Isor laga, the only Son of God. God himself could not do mighty things on this earth in certain places. But in certain places, Jesus raised Lazarus from the dead. In certain places, Jesus pura mighty things khan kurise. Kuntu jaga te, the one who believed, the one who has faith. But in certain places, they have no faith. Tai laga nijor laga jaga te, nijor laga bosti te, nijor laga town te, manu biswas kora nai koi ase tai ke. Jane ase, bacha time te marble kheli thaka bi dikhise na. Bacha Jisu jane ase. Mary aru Joseph laga bacha ase, carpentry kuri thaka tu jane ase tai ke. Enaka halka loi le na. Isor laga kotha koa manu khan ke halka loi to. Manu khan, kunba manu khan. Etu nimite nohoi. Hoilebi kunba jaga te tu, wah. Kunba jaga te tu ekta army officer ekta para, "Jisu, apni nahile bi hobo. Khali apni la mukh para kotha koi dibi. Just give a word and my servant will be healed. I'm not worthy for you to come under my roof. Don't come. Jisu, apni nahibi ami la ghor te. Ami la ghor te ahibole nimite ami te like nai de. Apni khali mukh para koi dibi aru hoi jabo, moi la ghor te thaka la servant heal hoi jabo," koise. Jisu Kristo to asurit lagi ase, sabi na, enaka laga honor, enaka laga biswas. Pura Israel te dekha nai koa ase to. But there are people, aya, manu hisabe nai to. Isor laga kotha te hisab nai. Isor laga kotha te dhyan nai. Isor laga kotha te eku mon na de to. Isor te tu na dikhe, ami khan Jisu ke tu na dikhe. Hoilebi tai la kotha ke te ami, apni ke diye. Itu time te apni itu ke kenaka receive kore, itu ke kenaka honor kore, itu bisi matter kore to. Because it is a matter of your faith. Apna biswas para he apni healing pabole ase, delivered hobole ase, freedom pabole ase, miracle dikhibole ase to. Itu nimite aji moi apni ke itu help kuribole mon ase. Jisu Krista para itu he koi ase to. Bisi prarthana kuribole kam nai. Oh, baba, am prarthana kuribole nai, answer. Kiman prarthana kuribo answer pabo laga nai. When you pray, ekta duita kotha koa ase koile, faith para koa ase koile to answer to pabo. Na? Apni bisi prarthana kurise, masla mari kena ekdam kotha khan dhala bi ekdam bhal bhal bostu khan dhali kena pray kurise koile to prayer to bhal hoise na bhabna kore mohan to na. Ami to pray bi kuru nai jane, ena kuma ase na nai? Moi first time church te jai thaka time te pray bi kuru na pare. Ene matha niche kura to niche te ase. Eku najane to. Aro moi bhabna kore, moi to prarthana bi kuru najane. Ki kobo na moi? Ki kobo na? Apni khan to nohobo enaka. Hoile moi ase. Ki kotha ulabo na ena? Besi doubt hoi to moi bi. Hoile bi Isor para nai, biswas para. I'm healed by the stripe of Jesus. Itu bi prayer ase to. Because you're talking. Prayer is all about talking. Prayer is all about saying. Prayer is all about conversing. Prayer is all about communicating. Prarthana to itu ase to, bisi religious na banabi. Ta, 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 na kuribole kam nai to. Why are you making it so, na mane, apni apna baba ke converse kuri ase apni na. To iman, mane kina apni moi logot kotha pati ase koile to. Apni ahi kena ekdom enaka hili kena ahile to moi ki bhabna kuru? Aya, ne aram para ahibi na, eku nai. Ami bi manu ase. Ami khan sob eke ase. Just talk to me. Enaka kobo to Isor to, God is more real than us, you know that? He is the one who made us. And how do you go to God, na? Iman religious believer na jabi. Just, ki kobo? Hisab nokuri kena na jabi na koa nohoi. We honor him. We will honor him. Hoile bi, he is our, in fact, ami la baba ase to, baba, baba. God to ami la baba ase to. So apna baba logote kenaka jabo? Itu hisab te ami khan jabo lage to. Amen. Itu laga situation te na, ekbar Bible te Ezekiel ke koi ase to. Isor para na, Ezekiel, Ezekiel, son of man, can these dry bones live? Ena hudi ase to. Ezekiel para koise, Lord, you are the only God who knows. He said, all right, thik ase to, hobo. Na, dry bones thaka time te. Dry bones mane Ezekiel 37 te koi ase to. Suka laga khuri nohoi de, haddi, bones. Mori kena, poila iman sal pa mori kena, khali bones khan he, bones laga la valley ekta thakise koi ase. Aro Jeremiah, Ezekiel ke koi ase Isor para, Isor, Ezekiel, itu suka haddi khan tu itu life pabole paribo? Ena hudi. Isor apni hi jani ase. To ena koise, to thik ase, tayar hobi de, ena koise to. Thik ase, cholo to. Ena koina Ezekiel ke koi ase. Prophesy kuribo koi ase to. Kobi. Aro Ezekiel para ki koise? Dry bones, hear the word of God. Hear the voice of God. Koise, bo, dry bones para manu hoi kena ula tu bhabna kuru na. Dry bones hoi kena ase, suka haddi. Tate soldiers khan ulaise koi ase to. Isor para koise, prophesy kuribi. Kobi koise to. Ezekiel para koise, dry bones, suka haddi khan, Isor para koa laga kotha to hunibi. So when you declare the word of God na, in your business, maybe apni la business muri kena thakibo pare. Moi la business mura dile to bisi sal hoise etia to. Ami laga dream tu muri jaise. Ami laga aim ekta thaka tu muri jaise, khotom hoise, upai nai. Dry hoise, bisi din hoise. It is not possible. Ami laga bimar tu hoile tu etia tu bisi purana hoi jaise. Etia tu ekdom third stage te hoi jaise. It is not possible. It's getting worse and worse. But I'm telling you, you can change the direction of your destiny. Just speak the word of God. And Bible te koi ase, Isor para koi ase, you were healed by the stripe of Jesus. Apni healed hoi jaise, Isor para koi ase to etu. This is the word of God for you now. If you are sick, then you begin to declare, "I am healed. I am healed." And they will respond to the word of God. Ketia Isor laga kotha, Isor para koa laga kotha, ami khan la mukh para ulai de na. Aru ami khan la mukh para ulai kena ami khan koi de. Takhan hune tu. Kile Isor para ji bostu bi banaise na. Ji bostu bi Isor para banaise, takhan bishi smart ase de. Takhan buje. Ji bostu Isor para banaise aji, aji apni la hath te poisa na thakibo pare. You tell the money. You command the money. You order the money. They will hear you. Because it is God who made everything that you see here is came from God. Isor para aise. Jisu Krista para ekta fig tree ke kotha koa tu hunise na apni? Jisu Krista para ekta fig tree, fruits nai ta laga te. Aru Jisu para koise, taike saisile fruits nai o. To Jisu para koise tai. Hoise aru aji para to kun bi tui laga etu ghas para kun bi fruits nakhabo. Eneka curse kuri dia tu. Etu fig tree tu acha koi na muri ja tu bhabna kuribi to. Juntu Isor para banaise, etu khan more smarter ase ami khan para bi. God la creation na, tahan tu bishi intelligent ase to. Apni he dull hoi kena ase, manu he dull hoi kena ase. Manu he Isor la kotha nuhune to. Apni la gao te bemar ase koile bemar, Jisu laga naam te out kobi to acha kobo lage to tai. Kile apni nisina bhabna kore tai bi. No, they has to obey. Cancer para apni ke obey kuribo lage. When you speak the word of God, when you declare the word of God, dry bones hear the voice of God, hear the word of God. Eneka Ezekiel para koa nisina. Aji apni la bimar ke, cancer ke kobi, "Cancer, hear the word of God. I am healed." Ena kobi na tai ke, tai hune to tai more smart ase. Okay, jai jabo tai. Hoile bi mohan etu bostu lobo napare to na. How can it be possible? Question na. Itu nimite you will die of that cancer. You will die of that situation. No one can help you because of your unbelief. The reason God cannot show up in your situation, the reason you miss your miracle is because you still have that unbelief. You cannot believe the word of God is so real. Apni ke feeling lage, sabo lage apni, that day I believe, I believe. It is more blessed the one. More blessed are people who do not see but they believe. Jisu Krista para etu koi ase to. Aji moi apni ke etu kobole mon ase de. Apni laga business muri kena ase koile to na, kobi. You believe the word of God, you believe in God, then speak the word. Word of God. Jodi apni bimar ahi kena ase koile, speak the word of God. Ki situation te ase koile bi, you speak the word of God. Not your opinion, not your feeling, what people says, itu nohoi. You speak what God said about this situation. Aji moi apni life te prophesy kuribole mon ase. Aru moi aji ki koise, itu hobole ase. Itu moi biswas ase. Hoile bi apni biswas nokorile nohobo. Bisi manu khan tu question e kuribo. Aya, itu tu kot pra aise na tai tu? Na, enaka question. Tai la kotha tu le tu, itu la line tu thik pra koa nai. Na, ai, tai la voice tu thik nai. Enaka, tai la ki shirt lagai na ase. Enaka sa manu khan bi ase. Aru kunba manu khan tu Isor la kotha huni na receive kuribole aha manu khan bi ase. Ami jani ase. Sob manu khan ahi kena moike, "Shabash beta, shabash," ena koa manu nai. Kunba manu khan e, "Thank you," ena koa manu khan ase. Khali criticize kora manu khan bi ase. Tai ki preach kuri ase, etu totally unbiblical, ena koa manu khan bi ase. Na? Enaka manu bi ase tu. Ki kobo? Bless kuri ase moi. Hoile bi you will not receive anything. I'm not God, but God is working through me. This is what I believe. I'm a vessel of God. I'm a servant of God. I'm a prophet of God. I'm an evangelist of God. Isor la vessel ase to moi. God will work only through me. God will speak through me. That's why I believe God is working through me. Itu nimite moi apni ke guarantee di ase. Apni, moi ki koise itu hobo. Itu moi laga bhabna ase. Etu bi ki kuribo, apni la bhabna ke moi madad kuribo naparibo. Nohoile bi apni biswas kuribo lagibo. I receive my breakthrough today. I receive my miracle today. My waiting is over. No more waiting. Ami rukhi thaka tu khotom hoise aji tu. My time has come. Aji moi laga time hoi jaise. Enaka laga biswas kuribi aji. Jisu Krista laga naam te. Father, I thank you. Jisu laga naam te moi pray kuri ase aji. Sobse important bostu ekta moi apni ke kobole mon ase. Keep believing the impossible. The situation you see is impossible. Keep believing, because impossible la situation te biswas tu ahe de. Oh, thank you, Father. In the name of Jesus. Apni bhabna nokuribi. Ami tu hoile tu ba 42 years hoi jaise. Shadi tu nohobo wala ena umid chari de na, hope chari de na. Etu defeat laga bhabna kuri ase. No, you are getting married. Ami 10 bar miscarriage hoise. Aru ketia bi conceive nohobo. Etu unbelief laga bhabna loi kena ase. No, ami conceive hobo. Ami bacha dibo Jisu laga naam te. Etu faith ase. Give up nokuribi. Aji apni ki prarthana kuri kena answer hua nai, etu give up nokuribi. Apni ki biswas kuri thakise, etu apni give up kuri kena thaki ase la. Nai, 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 aro dhori libi etu, etu biswas te ahi jabi aji. Aji apni la breakthrough laga din ase. Jisu laga naam te. And nobody knows. Kali ki hobole ase, kun bi je kobo napare etu tu. Enaka kobole bon kuribi aji para. Kali ki hobole ase ami la life te, ami la future te ki kobole ase, etu bon kuribi de. Kali ki hobole ase, ki hobole hobo dibi. Ki hobo koile bi hobo dibi. I don't care. Bhal hoile bi biya hoile bi hobo dibi. Enaka manu khan bhabna kore na. Etu unbelief ase to. No. Kali ami la din tu bhal hobole ase. Aha saal tu moi la business bhal hobole ase. Ami la life bhal hobole ase. Ami aha saal tu shadi hobole ase. Aha saal tu moi la bacha pabole ase. Ami hope tu, biswas tu etu ase tu. Umid na chari dibi. Isor tu miracle kura laga Isor ase. Father, in the name of Jesus, right now, Jisu Krista laga naam te, Jisu Krista laga naam te ami biswas kuri ase. Annie nimite pray kuribo de moi, Annie. Sister Annie, moi apni nimite pray kuribole mon ase. Isor para apni ke bisi morom kore. Aru Isor para apni ke delivered kuri dise. Ami apni la life te prophesy kuri ase de. Annie, I am speaking, I'm prophesying over your life. Apni la life te increase ahibo. Apni logote creativity bisi ahibole ase. Apni bisi smart ase. Aru Isor para apni la rasta khuli ase de. Apni healed ase, apni strong ase, apni victor ase. Give up nokuribi. Har namanibi, hope nacharibi apni. Apni laga khushi laga din dikhi ase moi. Victory laga din dikhi ase. Annie ke koi ase de. In the name of Jesus, I speak blessing in Jesus' name. Jisu laga naam te diabetes thaka manu khan nimite moi specially pray kuribo mon ase. Diabetic patient khan jodi moi ke sai ase koile to apni diabetic ase, sugar laga problem ase, apni Jisu laga naam te ami rebuke kuri di ase. Diabetes muri jabi tala gao te. Jisu laga naam te. Na sister Rokono laga brother nimite pray kuri ase. Apni la brother healed ase de Jisu laga naam te. Jisu laga naam te moi healing declare kuri ase tala gao te. Jisu Krista laga naam te. Moi Asula, and more than Asu, gao te problem ase apni la gao te, aru bisi bimar simar problem khan bisi ase apni la gao te, weaknesses bisi ase. Asula ase, Asula la upor te moi pray kuri ase Jisu laga naam te, in the name of Jesus. Jisu laga naam te tala gao te healing moi declare kuri ase. Asu, Jisu laga naam te Asula laga life te, they are more than Asula. Bisi manu gao te bimar ase, kisim kisim bimar problem face kuri ase. Ami Jisu laga naam te declare kuri ase aro curse kuri ase etu problem ke. Bimar ulai kena jabi Jisu naam te. If you are watching me, receive kuribi. Apni loi lobi, biswas kuribi na. Jisu laga naam te healed hoi jabi. In the name of Jesus. Among, Among, Among nimite pray kuri ase moi. Among. Apni la job, job pabo de apni. Job tu apni pabole ase. Job tu pabole ase. Aro ki job ase koile bi choto nohoi apni la job. Choto moto ase koile bi ene start doing it. The Lord is opening doors. Favor apni la upor te moi koi di ase. Aro apni la job tu apni pabole ase. Apni la testimony moikhan ke kobi. Etu job tu guaranteed ase apni la. Ami prophesy kuri di ase apni la life te. Jisu laga naam te. Atula. Atula laga husband nimite pray kuri ase moi. Apni la husband hospital te ase, aro Jisu laga naam te healing kuri di ase moi. Tai discharge hobo jaldi. Jisu laga naam te. In Jesus' name. Aloli laga family, Aloli laga family nimite pray kuri ase. Taila husband nimite, taila husband laga upor te moi Isor laga wisdom pray kuri di ase. Isor laga wisdom, Isor laga favor taila upor te koi ase. Taila husband laga upor te. Jisu laga naam te. Deliverance aro freedom. Pojon, Pojon laga husband, Jisu laga naam te etu addiction para free hoi jaise tai. Isor ke rejoice kuribi. Apni la mota etu addiction te nathakibo. Jisu Krista laga naam te. Joving, Joving laga, Joving nimite pray kuri ase moi, Joving Apong. In the name of Jesus, I prophesy deliverance and freedom. In the name of Jesus, I speak increase in Jesus' name. Apna life te. Asula, Asula na, Asula. There is more, ekta ekla nohoi na, more than Asula ase. Asula la naam ekta ase. Apni la gao te healing tu le tu hoi jaise de. Etu jani jabi de, apni la testimony ami ke dibi. Kunba manu khan laga, kunba manu la kidney te stone ase. Jisu laga naam te ami healing kuri dia ase. In the name of Jesus. Etu kidney te stone thaka te giri jabi. Jisu naam te. Cancer, cancer laga patient. Cancer laga patient ase, apni last stage te ase. Ami pray kuri ase apni logote, ami apni la upor te prophesy kuri ase. Apni namoribo. Jisu Krista para apni ke heal kuri dise. Jisu laga naam te cancer laga patient khan, jodi ami laga kotha huni ase koile to, ami apni ke koi ase, apni namoribo. Apni victor ase, apni jita manu ase. Isor apni ke heal kuri dise de. Etu receive kuri lobi apni la. Father, in the name of Jesus, HIV hobi, ki bemar bi hobi apni la gao te. Nerves laga bemar ase, hat apni la upor te hat rakhibi. Ekbar moi prophesy kuribole ase. Jisu laga naam te ki bemar ase koile bi tate hat dhoribi. Apni ki la bemar ase, online te kobi, yate thaka manu khan ki problem ase tate biswas kuribi. Ami declare kuribole ase. Oh Father, I thank you. You sent your word and healed my disease. You are the God, my healer. You are the Lord that healed thee. You are the God, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the God, my healer. Lord, in the mighty name of Jesus, I come against that sickness. I come against that infirmities. I come against the disease. In the name of Jesus, I come against you. Pain, leave the body right now. In Jesus' name. And I command and I declare their body to get restored in Jesus' name. Be healed. Be healed. Jodi apuni moi ke sai ase, Isor ke hath uthai kena dhanyabad dibi apni. Apni free hoise de. You are free. You don't have to suffer and you don't have to go through this pain anymore. God has healed you. God has set you free. Whom the Son has set free is free indeed. Apni free ase de. Apni laga testimony kobi ami ke. Isor ba ki kurise? Oh, Father, thank you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Asang, Asang nimite pray kuribo moi, Asang. Oh, Father, in the mighty name of Jesus, Asang nimite, Asang koina ekta manu ase. Jisu laga naam te. Baba Isor, moi apni la life te, apni la life te bisi andhera, apni la life te andhera, andhera te ja dikhi ase de apni la life te. Apni la life te andhera, andhera hoi ase moi laga to. Enaka apni la life te hoi ase. Aji moi apni ke itu kobo. Apni la mukh pra change kuribo pare apni direction. Because life and death is in the power of your tongue. Aji pra apni la life te ami bhal hoi kena jai ase, enaka kobole shuru kuribo. Father, in the name of Jesus, I pray for divine connection, divine protection, deliverance in the name of Jesus. Jisu naam te granted hoi jaise apni la prayer tu, apni la bhabna tu hoi jaise de, success hoi jaise. Oh Father, thank you. Boshu bu bakhala bashi. Sobse important life te na, Isor pra dur thaka tu. Apni Isor pra dur hoi kena ase. Isor logote bhal thik relationship nai apni. Enaka apni thaki ase koile tu apni lost te ase de. Apni harai kena ase de. Apni confusion te ase de. Apni aji kele bhoi te thaki ase, kele confusion te thaki ase? It's because you were away from the source. You were away from the God who made you. Aru apart from him, you are nothing and you can do nothing. Apni eku bi nohoi, Isor pra dur hoi kena. But enough. Aji, you can come back to God. You can have a good relationship with God. You can get restored the relationship today. If I am speaking to you, if that's you, jodi apuni ase etu Isor pra dur hoi kena ase, hoile bi aji apni wapas Isor logot ahibole mon ase. Isor logote relationship tu build kuribole mon ase moi. Bhal hok. Isor ami jun la majote moi bhal relationship thakibole mon ase. Aji moi Isor ke surrender kuribo, enaka apni koi ase koile toh, moi apni nimite pray kuribo aji. Aru Jisu ke ketia bi apni jana nai, enaka kunu manu ase koile toh, aji Jisu ke Malik enaka receive kuri lobi. Isor ke surrender kuri lobi apni. Isor toh apni la upor te khong nai. Isor apni ke morom kure. Isor apni ke biya pai kena nai. Isor pra nopalabi apni. Isor jani ase apni la komjori. Isor jani ase apni naparibo. Itu nimite Isor pra koi ase toh. Come, ahibi. Ami knock kuri ase. Isor apni life te ahibole mon ase. Aru apni life ke heaven banai dibole mon ase. Apni life te Isor pra transform kuri dibole mon ase. Ashirwad rakhibole mon ase. Isor laga ichha itu ase. Oh, jodi apni, moi apni ke koi ase koile toh, apni la hath duita bi upor te uthabi. Aji moikhan Isor ke surrender kuribo. Aru relationship tu restore kuri dibo. Kobi apni jodi moi ke sai ase koile toh kobi toh, ami la piche te kobi. Isor, ami biswas kure. Jisu Krista, ami laga Malik, ami laga Isor. Ami biswas kure, Jisu mori kena zinda hoise. Jisu he moi laga Malik ase. Ami life te, ami laga life te Jisu ke jaga di ase. Ami aji surrender kuri ase. Ami la life tu moi Isor ke di ase. Apni ki kuribole ase, kuribi Isor. Dhanyabad di ase. Ami bachi jaise. Ami notun manu hoise. Moi change hoi jaise. Isor laga bacha hoise moi aji. Jisu Krista laga naam te. Amen. Amen. Oh Jesus. Baba Isor apni ke dhanyabad di ase. Yate aji kiman jon manu bi ahishe. Ami tahan nimite prarthana kuri ase. Isor aji, itu mohina. Oh yes. Finance laga problem te thaka manu khan. Poisa te deficit te ase apni laga. Aru poisa lagi ase apni. Job lagi ase. Ami aji apni ke koi ase, itu mohina tu apni laga increase laga mohina ase. November mohina tu le tu apni laga promotion laga mohina ase. Aro itu mohina tu etu finance flow hoa laga mohina ase. Juntu bostu block thakise, itu khula laga mohina ase de, Jisu laga naam te itu receive kuri lobi. Apni la poisa ai ase, apni la promotion, apni la increase ai ase, Jisu laga naam te. The money that you need today is coming. Ai ase Jisu laga naam te. Jisu Krista laga naam te I declare financial breakthrough upon them in Jesus' name. Khuli jaise de. Kunba manu khan toh aji para shuru hobo. Hoile bi bhal bostu dikhi ase moi apni life te. Apni la testimony kobi, choto hobo pare, kobi, Isor la naam dangor hobo. Isor para ki kurise apni life te, etu ketia apni koi, Isor la naam he ucha hoi toh. Etu nimite Isor la naam tu ucha kuribo lage moikhan. Isor apni kiman bhal ase. Isor miracle kam kura Isor ase. Isor la naam ucha hoi toh. Isor laga praise hoi toh. Isor ke magnify kore toh. Etu nimite your testimony, chupchap nabohibi. Share it. Amen. Aro next week te, Friday te, ami log pabo. Thank you so much, everybody. Yate aha nimite. Next week te 10 baji te healing service thakibo, miracle service. Aro Sunday din te bi ami khan 10 baji te ami khan service yate thake. Aro online te bi 10 baji ate thake. Etu nimite bemar manu khan Dimapur te ase koile toh bemar manu khan na over the phone te nohoi kena parise koile toh yate ahibi na. Ami khan hath di kena apni ke pray kuribo. Aro apni Isor la kotha receive kuribo, aro apni free hobo. Etu nimite moi encourage kuribole mon ase, apni khan personally, physically ahi kena yate healing meeting te join kuribi. Aji bi ami khan la brothers khan yate ahi kena ase, tahan nimite pray kuribo etia moi khan. Aro apni khan bi prayer lagi gole toh Friday te 10 baji te yate ahibo pare apni khan. So have a blessed week, aro ashirwad la week thakibi, aro remember testimony ami khan ke share kuribole karne koi di ase. Thank you so much. God bless you all.